na zong nong hong hawi a, inah kammalte pulak thei dingin ka nuntakna hong hawi maninah lungdam ing. Hin tuni pen a dena a worship sung hi ta leh phatna biakpiakna sung khawng a lamalte ka ngaihngaih leh tua bek tham loinah diah Piangno in hong gente a kipan thute pen en i lak danin sai hiam thei lo maw? I thute pen hong kinupa gai, hong kilom pai tawh kibanginah tua pen ka thangah mahmah inah tua dan a om ciang kei bang aw hih pen a psalm of confirmation mate, Pasian inah hih kammal ahih kei leh hih thu pen tuni hong kikhawm te tung ahi zonginah tuni a dinginah deih hinteh cinah kei bang kei sanna le ka lak den dan khat hi a. Hinah Lai Siangtho i sutsuk dinga maw, tuni pen a lamdang khat inah nung zong, nung Saturday zong hiah Siam le Pa Dal Lian bangin Lai Siangtho kammal tawh sutsuk inah cidanna hinah tuni zong i kammal, Pasian i kammal pen i simkhawm dinga maw? Inah khangnote na Manglai hong simsak unla, tua leh nu le pa a lem khempeuh inah nu le pa khangnote Mangpau tawh Manglai tawh nu le pan ei lai tawh maw? Hinah media ten huh theih leh inah Mate a lian 5 a neu 1 pan 12 sung kikum ding hi hang maw? Hinah, okay, tang khatna sim photphot ninah tua cianginah a banah sutsuk ding hi hang maw? Jesu min tawh kong cih cianginah nu le pa ten hong simsak vo maw, ei lai inah. Jesu min tawh. Okay, khangno teng. Hi. Okay, kituak mah ngei maw? Hinah, hih Lai Siangtho tu laitak pen khangno tenah Bible study Wednesday kinei inah, diakdiak inah hiah Sia Ging No in hong makaih inah, amah a lem theih loh ciang kei zong a lem dan in nang na makaih in hong ci zel inah, tu laitak khangno tenah Matthew sung ka nawk laitak uh hinah, thupi peuhmah inah, nidang inah zong i simsa, i sim ngei, i lem, i muh ngei zong hinah, ahi hanginah hih banginah a thulu a tamzaw ei sungah thu i kigen ciang thulu lamin kipaizaw inah, hih daninah kisut, a kisut ngiatna pen tam lo lo ci ni. Inah ahi hang khangno tenah hih bang Bible study neih cianginah ken zong hih ka hih kha a, hih pen tuni sharing bawl ding cih ka lungsimah om ahih maninah tua khat zong i gen nuam ing. Hih Matthew a lian 5, 1 pan 12 ahi zonginah mualtung thungetna kici inah, Matthew a lian 5 pan 7, 5, 6, 7 pen Jesu inah mualtung thungetna ci inah a thuhilhna ahi hi. Hin tuni donginah a kisimsim cianginah Bible scholar te hi ta leh leitung hih mipil politician te a diakdiakinah Gandhi mahmah inah hih mualtung thungetna pen zanginah, constitution ahi zonginah a gam makaih hi kici hi. Hih ngaihsut tak ciangin ngaihsun leu ci hih kammal pen tuma kum 2000 lai peka tun Zomite bang le Khristian i zawhzawh 2010 a pen kum 100 cin kibawl ahi ve. Ngaihsun leu cin tun 2025 i Khristian hihna pen a kum 200 zonga pai nai lo, tua kuamah om lai hi ve. Hin ngaihsun leu cin tun 2000 peka leng kik leu cin Jesu hun lai peka kammal pen tuni donginah sermon hoih penpen a kiciamteh hi. Leitungah maw? Tua bek tham lo Lai Siangtho sungah sermon hoih penpen. Lai Siangtho lui sungah Pasian inah thu a gen tak cianginah a kamsangte hopih inah, kamsangte in direct inah, indirect inah kiho inah, kamsangte in tua tungtawn pan mipite kia gen hi. Ahi hang hih kammal ahih leh pen Lai Siangtho khempeuh bel Pasian hu ngop en zong sang mah hi hang. Ahi hang hih kammal lian pen Matthew a lian 5, 6, 7 pen Jesu mahmah inah a kam tawh a hilhna thu hi cih zong a thu masa in gen nuam hangin, tua hun laitakin Rome ten a uk lai i telsa mate. Hinah amau Pentecost cinah, Piancil ahi zonginah, thuhilhkikna dongah amau tua hun laitakin zong amau a na zangzangsa hinah, In hih Lai Siangtho a thuhilh ma-in ah Jesu pen kize-et khin, Jesu in ah nungzuite zong sam khin in ah, tua bangin ah om laitak hi. Hi in Mangte in ah hih a lian 5 a neu 1 pan 12 pen Beatitude zong kici in ah, blessed, tuni thulu ding pen zuzen ah gen kik zuzen ni. Thupha ci maw, thupha ngah mi, blessing, blessed, thupha ci in ah Greek ten makarios, makarios ci mate. A pronunciation bel i theih, a man thei man lo thei maw. In ah blessed, ahih kei leh happy zong kici thei in ah. Tua ciangin ah, thu masa tawmcik kigen dia maw, na cim nai kei vo. Beatitude cih ciangin ah, Latin pan a hong kilet to hi in ah, beatus mate, in blessed, ahih kei leh den a i cih dan happy mah hi in ah, tua bangin ah hong paito in ah Jesu in hih sungah 5:1 pan 12 sungah thupha, thupha tawh pan e, blessed, blessed ci in ah, ei lai a i khet ciang bel en a subject pen a nung lamah koih ciangin thupha cih tawh na khup in ah ei Lai Siangtho ah kua vei blessed ci in ah thupha cih kua vei hong zang in ah, 1 pan 12 ah. Tua tawh thu kong hong hi. I tel ding in ah Thuciam Lui Malakhi i et tak ciang, a tawpna i et tak ciang en leu cin hamsiatna tawh khum hi. Ahi hang Jesu in ah amah mah in thuhilh, thugen ding hong kipat ciangin bang tawh hong pan hiam cih leh thupha tawh hong pan hi. Halleluiah. Halleluiah. A lamdang zia. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho tang khatna i et tak ciangin Jesu in tua bang mi hon takpite mual tung lamah kahto in tusuk a, a nungzuite zong ama mai-ah, ama nai-ah a hong tu hi ci hi. Pasian in ah Mosi a sap tak ciangin ah koi pan a hopih hiam cih leh mual tungah pai in ah tua teng panin ah thukham 10 na pia hi. A lamdang mahmah Jesu in zong pen hih thu a hilh ding tak ciangin ah mual tung pan thu hong hilh sese hi. Tua laitakin ah Judah ahi zongin ah, Mount Tabor ci ahi zongin ah, Olive ci ahi zongin ah, Moriah, Carmel cihte zong mual tuamtuam, mual minthang tam hi. Ahi hangin ah tua kima mual Galilee gam minthang lo khat ci ni, tua hun lai-in ah tua pen Jesu in tua kima om, Galilee kima om mual khat hong zang hi. Bang hangin ah Jesu hih munah verse 1 ah tusuk a thu ci sese hiam, tu cih ciang. Hih munah i tel dingin ah tua hun laitakin ah thunei ahih kei leh kumpi namte in ah thu a hilh a gen tak ciangin ah tu in ah gen sese hi. Gentehna in ah normal ci ding hiam, mi maimai khat in ah tutsa khawng thu hilh hithiat cih kingah lo tua hun lai. Tutsa khawng a thukham gen ci ahi zongin ah, tutsa khawng a mawk kampau, mi mai khawng om cih ban, mi mawkmawk kingah vet lo. Kumpi nam authority nei, thulian mahmah, aw kei pen thunei pen hi ngei, a hi thei pa hi ngei ci-in ah, tua namte bek in ah tutsa thu gen thei cih zong kiphawksak nuam hi. Tusuk in ah thu hong hilh in ah, tua ciangin ah, tua laitakin ah Jesu in pen hong pai tak ciangin ah, aman pen maw, tua laitakah Pharisaite zong, thukham siamte zongin ah, thukham siamte Jesu in biakinn sung ngah zo lo. Thu a gen nop hang. Vak kawikawi mihonpite mu in amah zong mual tawh kahto in ah, ama pulpit pen mual kim teng i ngaihsut dingah bangzah ta tua vanglian Pasian kiniamkhiat. Tua hun laitakin zong gen kik leng, a sihna mahmah zong Calvary hi. A lipkhap huai mual hi. Cilphihna, mite thumang lo, a sia penpen kikoihna munah Jesu hong si sese lai hi. Jesu in mual a zatna, tua verse 1 ah i sin ding maw, tua hi. Amen. Ok, verse 2 pai leuleu ni leh. Nong koihsak suak vo maw, hehpihna tawh verse 2 ni pen, Bible study tawh kibang a, yang expo khe nuam i ciang a. Verse 2 na, nu le paten simsak vo leh. Tua ciangin a kamka in amaute tungah thuhilh ding kipan a. Ok, khangnote. Then, ok. Tu in ah aman ah thu hong gen in ah, hoihtakin ah thu hong gen ta hi ci. Verse 2 na. Ok, verse 3 paisuak ni maw. Verse 3 na hong kipan tan cei. Nambat khatna maw a genna. Hehpihna tawh media te nong huh mahmah uh kul ding maw tuni. Ok. Kimu zo hia? Ok, simkhawm ni le. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Khangnote, blessed are the poor. Ok. Hih munah thu hong kipan ta Jesu thumal khatna. Kua gen ding maw tuni en. Kha thu lamah zawngkhal a kisate tungah vantung ki-ukna om ahih manin, KIV ang sim ning ei. Kha a gentheite thupha ngah ahi hi. A hangin vantung gam amau a ahi hi. Na ngaihsut ding maw hih munah Jesu pen amah mah om lai. Rome-te i ukna sung om haksa mahmah. Ahi hangin ah hih kammal tawh ong pan mawk e. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin. Kha thu lamah zawngkhal a kisate. Poor ci maw, POOR. A zawngkhal. Hih ci ngaihsun le, hih ci et bat leng, hih thuhilhna lamdang tak ei cih na huai e. Jesu in thu a gen ciang a kammal khat sentence a ngaih, a khat bekbek a gen pen ngaihsut mahmah ding a om e. Hoihtakin study bawl leng maw. Hih verse khat bekbek pen min bang, ci ni, siate pawlkhat bangin nai khat nai nih bang hih verse khat bekbek a sual hi. Tuni bel en i hih theih tawpin ah paisuk ding hang a. Kha thu lamah zawngkhal a cih tak ciangin ah, hih application ka bawlna sum le pai ahi zongin ah, neih le lam zong en gen leng, oh, hih zawng kei in ah, hih kha thu lamah gilkial kei, tua la bah kei, tuate thupha koici ngah thei ding cih zong en gen thei kha ding maw. Ahi hang munah Jesu deihna in ah sum le paite zong, neih le lamte na hi masa het lo in ah, Jesu in ah ong kipat cil. John in ah ama kamtaipa ong pai khin hi ve. A kamtaipa mahmah in zong bang thu na gen masa hiam cih leh tua lai in ah vantung thu na gen e. Tua ciang Jesu in ah ministry ong kipat ciangin ah Pasian gam hong nai zo hi cih mah na gen hi. Hih leitung peuhmah pen aman ngaihsut a nei lo hi Jesu in. Tua man thupi mahmah hi. Kha thu lamah zawngkhal. Taksa lamah ahi zongin tua lai Jew-te zongin ah zawngkhal kha. Ahi hang Jesu i deihna kha thu lamah zawngkhal na kisa den un ci e. Lam khat panin ah kei pen aw kha lamah a kisam den pa hi. Kei pen a gilkial den pa hi kha lamah. Aw kei pen a picing thei lo kha lamah. Pasian ompihna tua kha lamah a kiniamkhiat, kha lamah a thuklut den pa hi a ci den ding pen Topa in ah tuate ngaihsutna in pen vantung gam hi na ci. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang kha lamah i kihausak lo kha hiam? Khristian i hih zawh kum tua zah pha ta. Kei pen ka pianthak zawh no, tua tan khat no bel tua tu mahmah hi ve uh cin khawng i ci kha hiam? Tua dan na kam na pau leh nang pen kha lamah a zawngkhal lo hi teh. Tua man Jesu in ah kha lamah na zawngkhal un ci hi. Amen. Halleluiah. Kha lamah lam khat pan kha lamah naupang den ding. Nawizu banga kha an duh den ding. Amen. Tua hileh, we must call ourselves poor because always in God one, God grace. Mete, Pasian lamah Topa ompihna, Topa hehpihna i muh theih nadingin ah kha lamah pen zawngkhal den ding cih pen Jesu i hilh pen hi. Ok, i hun ding kisim leng, i hun ding tom lina, verse lina ang pai ning in maw, keiman sim ning ei. Daihna thu a tau mite Pasian amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. ZIV tawh sim lai ning ei. A dahte thupha ngah ahi hi, a hangin amaute kihehnem ding ahi hi. Isaiah lian 61 sungah nihna i et tak ciang Topa in a mite honkhiat a galte guallelsak ding hun a tunna thu a gen ding, a thum mi khempeuh a hehnem ding hi ci-in ah tua sungah zong, Isaiah sungah zong na gen hi. Dah in a thum a tau mite thupha ngah cih pen, it's not make sense, right? Sometimes. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Dah in a thum mite Pasian in, Pasian amaute hehnem ding ahih man thupha ngah mi hi. Dah in thum cih bang thupha ngah om thei maw guai? Ahi hang hih munah thum thumna i tak ciangin ah, dah theihna i tak ciangin ah, Pasian hoih lo khat, Pasian deih lohna khat i sep khak le zong i dah theihna pen Pasian tawh kinaina hi zel. Halleluiah. Pasian ut bangbang ta in a dah thei lo mi khangno i hi hiam? Nu le pa thu mang lo in a vakvak ut bangah om in ah, a hoih, Pasian deih lohna bangin a i om leh, i om a, a dah thei lo mi khangno i hi kha hiam? Nupi papite zong tate theih loh kal in ah kitot simna ahi zongin ah, a hoih lo gamtat simna ahi zongin ah, tua bang a om a dah thei lo nu le pa na hi hiam? A dah thei lo pawlpi hiam i hih ding thu dahhuai hi. Tua ahih manin a dah theite in ah thupha Pasian hehnem ding, thupha ngah mi hi ci hi. Halleluiah. A dah thei dingte hi hang sanggamte aw. I mawhna hangin dah thei hiam? I khialhna hangin i dah thei hiam? I kampau khialhna hangin i dah thei mah, i kisik thei hiam? Guilty bek i nei hiam? I gamtat khialhna hangin ah i dah thei hiam? Lam khat pan sorry ci thei hiam? Hi tai ve. I nasepna, i sangkah nasepna, pawlpi sungah i zongin ah, i vaksuk vakto, i nuntakna khial ing, sorry, a dah thei mi, tua dah theihna lungsim hi vaw Pasian i deih. Amen. Halleluiah. Dah in a thum a tau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Verse 5-na, a lungnem mite in Pasian ciamna leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. ZIV ah lungnemte thupha ngah ahi hi, a hangin amaute leitung a luah ding uh hi. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Inherited ci liang ei guai. Inherited ci ciangin ah ei Zomi bang hileh, i pute i neihsa i zong, i pate i neihsa i zongin ah bangmah kul se lo a, amaute in ah hong nusiat go, mate go, i hong nusiat bang ding hi na ci hi. Late 37:11 i sin, a hangin lungnemte in leitung luahin gen zawh loin amaute nuamsa ding uh hi. Lungnemna in ah, lungnemna in ah leitung luahin gen zawh loin amaute nuamsa ding. Lungnem mite hileh daitakin amau le amau Pasian sungah a kidiah mi ci hi. Halleluiah. Lungnemna a pualamah kidawk zong, a kidawkte bel thu khat ci ni. Ahi hangin ah a sungtham in ah Topa tawh kizopna, Topa tawh ama kammal tawh simna, ama thu tawh nuntakna in ah lungnemna zong ahi hi. Halleluiah. A lungnemte Pasian, tua hileh i lungnemna in ah i sep i bawlna ahi zongin ah leitung luah dingte i hi hang. Gukna en suk ni. Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. ZIV ah thumaanna hanga gilkial dangtakte thupha ngah ahi, a hangin amaute kitaisak ding hi ci maw. Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi. Lamdang mahmah pat Jesu i thugen a sermon nak hoih hi ven. Isaiah 55:1 pan ding sim ning. A dangtak mi peuhmah in tuiphual ah hong pai un, an nei lote aw, hong pai unla hong ne un. Hong pai un, a man ding bangmah piak kul loin lenggahzu le bawngnawi na duh zahzah uh hong ne un. An ahi lo nate leina dingin bang hangin na sum uh zang a, hong gilvahsak thei lo nate ngahna dingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in a limci an ne unla, an limte ah nuamsa in om un. Pasian deih teng. Pasian deih loh an. Sawma khat khiat ding a dang khawngah i zang kha hiam ci-a zong kila thei maw? Pasian hong puak un mate. Tun zong khangnote kiang ka gen zel. University manta zong om ding, high school part time zong om ding. Ahi hang na ngah zahzah a tawm a tam sawma khat hian ka ci, ka kici uh hi ko zong. Halleluiah. Tua pen Topa i zahtakna hi. Tua pen Topa deih teng i sepna hi. Topa sep teng sep ding a hanciamte in bangci Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah Pasian deih teng. Thuhilhna lian 12, 13 ah bang ci hiam cih leh, mihing hong kipiansakna thubilpi pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. Hong kipiansakna i nuntak theihna pen ama a ding nuntakna, ama deih banga, ama a dinga a thupiak zuihna pen i nuntakna, i manphatna hi guai. Ni khat ni ciangin ah i veka si ding hi hang. I sih ciangin ah bang kigen ding hiam cih leh, hih Jesu i gen teng i septe bang kigen ding hi. Inn tua zah nei, bank ah tua zah nei cihte hi lo ding a, aw, hih nu in khat vei ni-in ah a itna hong lak ei. Aw, ama hoihna, a hehpihna mate. Tua i itna, mite i gamtatna tungtawn ah mite in thupha i luatna, mite in thupha ngah, mite a ding thupha luatna i hihnate pen si lo ding hi. Sagihna, midangte hehpih mite tungah Pasian hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. ZIV ah, mi lainat siamte thupha ngah ahi hi. A hangin amaute in lainatna kingahsak ding hi. Blessed are the merciful, for those shall obtain mercy. Late 41:1 hong sim ning. Mi genthei a khualte thupha ngah ahi hi. Topa in haksat hunin amaute honkhia ding hi. Halleluiah. Jesu i hehpihna, Sawltak a lian 2:38 pan kikhelna a ngah khat, Jesu min tawh tui kiphum a, Jesu pen ka honpa hi, ka Pasian hi, ka master hi, ka siampi, ka laihilh siampa, na khempeuh ka nuntakna bulpi hi, ci-a a sang khat in ah mi dah hun ah a dah thei mi hi ding hi. Mi tuahsiat hun ah a tuahsiat thei khangno i hi hiam? I lawm le gual, aw, a cinat hun ahih kei leh, aw, bang lo khat tawh a dah hun, lam khat panin eh Jesu a sang lo i lawm le gual khat a vei thei mi hi hiam? Pawlpi sung ahi zong, i gam sung ahi zongin ah, i haksatna ahi zongin ah, a dah mi, aw, a dah a tuak mi, a dah thei mi nu le pa i hi hiam? Lam khat pan hileh tua i dah theihna, kha mangthang i vei a i dah theihna khat zong pen hih munah zong kizang thei hi. Tua ahih manin ah a dah thei ding, mite dah hun ah a dah thei dingin ah Topa'n hong sam hi, sanggamte. A dahpih thei ding sam hi. Mite nuam hun ah zong, hih mun ah zong thupi mahmah hi. Mite nuam hun ah zong, mite graduate hun ah, mite lukhu khut hun ah, mite graduate pawlpi in a bawlpih hun ah zong khut a betpih zo mi ahi dingin Topa'n hong deih hi. Khat veivei ciang siate zong gen zel hi. I dah ciang dahpih kibaih a, ahi hang i gualzo khat hi ciang, a gualzo khat hi ciang Viber sungah congratulation cih bekbek ding nangen zong i lungsimah Satan nang sem thei hi. Facebook sung khawng zong nang sem thei hi. Tua mah in ah Khristian nuntakna Jesu in hong hilhna, a dah mite zong na kidah theipih thei unla, a nuamte zong na kinuampih thei un. Tua pen note khat le khat na ki-it uh leh tua tung panin ah mite in ah kei hong mu ding hi na ci ven Jesu in. Halleluiah. Halleluiah. A dahte kidahpih ni, a nuamte kinuampih ni, a gualzote kilungdampih ni. Tua pen Christian living taktak hi. Giatna, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. ZIV, lungsim siangtho thupha, lungsim siangthote thupha ngah ahi hi. A hangin amaute in Pasian a mu ding uh hi. Halleluiah. Late 24:3 pan 4. Topa mual tungah kuate kahto ding ahi hiam? Question tawh maw? Ama mun siangtho ah kuate ding ding ahi hiam? Gamtat siangtho le lungsim siangtho a nei, a man lo thu ah a nuntakna pia loin khemna tawh a kiciam lo mi ahi hi. Topa tawh kuate kinai ding, tua Topa siangtho omna munah kuate om thei ding hiam ci-in ah. Tun Pasian hehpihna sungah en suak taktak a i phat ziahziah hang Pasian pen phatna biakpiakna nen leucin Isaiah bang Pasian in, Pasian tawh kiho a, aman siangtho, siangtho ci-in ah worship ahi ve. Ahi hang Pasian a muh tak ciangah amah pen a hoih lo lam kitel luai ciangah boksuk. Tua Topa i vangliatna en ngam lo a, aw siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah Isaiah in ah na phat hi. Tua hi mah Topa sianthona, Topa tawh i kinaih semsem leh ei hihna, bangmah i hih lohna, aw bangmah kiphatsak ding bangmah a om lohna pen kitel semsem ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Kiphatsak nopna, kihihsak nopna hong pai leh zong Jesu min tawh tua pen hemkhia ding hi hang. Hih pen Topa kiang pan hi lo ci, ci ngiat ding hi hang. Tua ahih manin ah David mahmah in, Topa aw, ka lungsim siangtho hong hilh in, ka lungsim sungah siat theihna om hiam? Kei mahmah zong kithei keng in, nangman nong muh leh zong hong hepkhiatsak mah in ci-in Topa sawl liang e maw. Halleluiah. Thunget ding nei ding thei kei leh zong khatvei ciang nu le pate in innkuan thunget khawng thu ngen in ah, en thei lo thei ve maw khangnote. Tua na thei lo kei leh zong Topa ci-in nang le nang na ki-ap lel in. Amen. Halleluiah. Jeremiah 29:13 ah bang ci, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh leh ciangin nong mu ding uh hi. Pasian in a muh ding hong ciam hi. Ahi hangin ah bang kamciam hiam cih leh, na lungsim hong pia in, na lungsim khempeuh tawh hong zong in ci-in ah. Tu-in ah i lungsim siangthosak ding hi hang. I lungsim siangthote in ah lungsim takpi tawh Topa zongte in Pasian mu ding hi, amaute thupha ngah hi ci-in ah Jesu in na hilh hi. Kuana, kilemna ding deih-in a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah thei ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Kilemna a bawlte thupha ngah ahi hi. Ahangin amaute Pasian tate kici ding hi. Peacemaker. Tu laitak leitung i kisap hi hi. Matthew lian 5 neu 9, leitung i kisap hi pi pen. A diakdiak tu laitak bang i kumpipa hih tawh buai cih ta buai ve. Koi dan a mi kilemsak thei ding, koi dan peacemaker hi thei ding ci-in ah a hanciam mahmah hi. Kilemna i cih tak ciang ka gen nop a, hih tengah zong bang hiam cih leh, ei le ei zong kilemna. Ei le ei kilem lo om thei hi. Mi ngaih ciangah den a lawmte ngen haksatna tuamtuam om thei. Sang vai, inn vai, innkuan vai. Nang le nang i vek a kidong leng maw, nang le nang na kinialnial hun om ding e. Aina, aw, ka tua cih, ka tua cih zuih, tua lamah ka pai ci zongin ah, ei le ei. Tua hi mah ahi bangbang tawh lungkim theihna zong nang le nang na kilem theihna hi ve. Halleluiah. Na dinmun, na tuahkhak thu, haksat ahi zongin ah nang le nang kihehsuah lo ding, nang le nang kineumuh lo ding, ei kei pen bangmah hi keng ei ci-in ah nang le nang den a piang lo cih dan a kineu etna, doubtna ahi zongin ah neih sawm lo ding. Ahi hang neih theih nading a Satan na sem. Ahi hang tua pen nang le nang in phul ding in ah nang le nang kilem ngiat ding. Innkuan sung, unau sung, lawm le gual sung. Bang hang kilem ding Topa in deih, kilemna a bawlte thupha ngah ahi hi ci ve. Na lawm le gual a kilem lawm le zong bawl sawm in khangnote. A kitawng thei, a bang hi a, bawlung tu laitak bang bawlung i uh mahmah lai ve maw. Bawlung khawng zong suikhawm nuam lo cih pian om e maw khangno sungah khat veivei ciang. Ei sung bel om lo, om kei inteh. Gentehna in ah a lawm ta deuh khawng a kipia deuh om e maw. Gentehna in nidang bang hi leh ko i kimawl a ko bang khaino tawh sui ka ciang ua. Ko tengah ka suikhop nak vua leh, kei taina pan zong mu amah pen defend ahih ciang a. Hei, ka cih lian leh, tenau ka cih leh ka aw pen man na man lian e maw. Vitsa ten lian cih dan. Ka cihnopna, lawmta sungah zong, kimawlna sungah zong na khat peuhpeuh. Maybe nupite suam tam maw? Maybe ci kai maw? Nupite suam tam maw? Upate suam tam maw? A kian thei lo, a kikamkhial kham le zong, ni a khup ma-in ah, ni a mial ma-in ah kilem theih nading Topa'n deih hi. Halleluiah. Kilemna thupi hi. Bang hang? Amah pen kilemna mangpa hi ven. Halleluiah. Nopsakna kumpi hi ven. Halleluiah. August hi-in ah December tungsuk dektak nge. Sawmna, Pasian deihna bangin gamtat manin bawlsiatna a thuak mite, vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Thumaanna hangin a kibawlsiate thupha ngah ahi hi. Ahang in vantung kumpi gam amau a ahi hi. Halleluiah. Jesu in hih a gente maw, sawltakte in practical a thuak hi. Aman a nungzuite hi ci gum tuam lo. Stephen bang kideng lum ziau. Tuiphumpa Johan bang hileh thong sungah Nero in a ngawng tan ziau. Lam khat pan guai, na ngaihsun ngei uh tam, John, Tuiphumpa John i nu le pa, a sanggam u le nauten Jesu a muh pen en khial mahmah ding hi ve tua lai. Nang a dingah nuntakna, nang a dingah lamsial inah a sialpa, bang hang hih bang inah gentheihna tuak tak ciang inah, thong sungah haksatna tuak tak ciang inah, tua ngawng kitan inah zong a galna zong pia lo, sorry zong ci lo, ci peuhmah ding hi. Lai Siangtho bel ki-at lo maw tua pen. John te zong nungzuite inah, a nu, a innkuanpihte uh zong inah, a nasepna career te nusia inah Jesu hong zuih tak ciang inah bawlsiatna tampi tak thuak inah Jesu inah hih a gente pen amau practical a na thuak hi. Tua inah haksatna tuamtuam ahi zong inah i nuntakna, i Khristian upna hang inah tun university kah tampi tak om ta uh teh, khangno sungah zong. Pawlkhatte bel Christian University hoih mahmah hi hang, Christian University sungah zong liberal mi tam thei mahmah hi. Science khawng ahi zong inah na sin to uh ciang, lai khawng hoih ta na nong khan zong professor te tung pan ahi zong Christian University ahi zenzen hang inah thu up lohna, a hoih lo Pasian tawh hong kigamla sei theisak ding na tampi tak om thei hi. Tua ciang Pasian na upna hang zong bawlsiatna ahi zong inah, like, physically a bawlsiatna zong hi lo thei. Online tung pan ahi zong inah, khangnote ahi zong inah, na lawm na gual ahi zong, a diakdiak ei bang oneness i cianga midang tawh i upna kibang lo phadiak mate. Tua hi munah zong hangsan taka defend thei ding, hangsan tak i upna gen setset thei ding. Halleluiah. Tua hang inah hong kibawlsiat le zong thuak ding, tua pen Topa i deihna na hi mawk hi. Peter masa lian 3 neu 14 inah, a hoih in na gamtat manun gimna na thuak uh leh zong Pasian in thupha hong pia ding hi. Mite kihta kei unla, lunghimawh ngaihsut kei un. Halleluiah. Halleluiah. Tu inah i mi masate en ni. Tulai generation te hampha hi a, i nu le pan haksatna tampi tak thuak inah America hong paipih inah, America panah AC nuai ah mate, tun bang kipei, khua lum sa leu cin hi a, sangbawi in a hong to dih a kipei dih ziau hi ve. Jesu i thugen laitak Mate a lian 5, 6, 7 nak sau mahmah hi ven. Tua laitak mual tungah, tua laitak inah electric om nai lo hi. Middle East sung hi, ni sa mahmah ding hi. Ka um maw in maw? Ni a sat kei le zong baih lo ding hi, sehnel gam hi ding. Ei banga tui hiat thei lo ding, ei hang amau lunggulh taka nungzuite le mi honpi takin Pasian tua Jesu thugen na ngai mawk hi. Halleluiah. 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 Tua ahih man thuman i zuihna hangin thuak ni. Thuman ahih nak leh hangtakin nawt ni cih zong kigen nuam. 11na, midangte in keima hangin a man lopi in hong simmawh in hong bawlsia a, a nam tuamtuam in hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Keima hangin engkona, bawlsiatna le zuau thu tawh gitlohna nam khempeuh a hong kingawh ciangin thupha ngah na hi uh hi. Halleluiah. Paul ten, sawltak ten Jesu hangin ah, tua singlamteh hangin ah hong kibawlsiat ciang ko lei-a ka thuak gimnate uh pen ko thuak cihtak kei na, na ci in ah amaute in ah hangsan takin tua lungdamna thu na gen hi. Halleluiah. I mi masate, Zomi sung, Zomi UPC sung mahmah en leng, i mi masate in ah dam lopi mah in ah, sakol khawng tawh tuang in ah, tua lai motorcycle cih zong om lo, motor zong cih om lo, sakol khawng tawh tho thak kawm, hiah bag khawng tawh pua in ah, tua dan in ah i mi masate, i siate, hiah i siate zong i vek a vek vua amau pa ding hi. Van pua in ah, tua bangin ah Pasian thu na zong hi. Tun bang ei gospel pai nei khangnote cin, min list kikaikhawm mete, min list tungtawn badge kikawm ding hi ci mawk hi ven. Halleluiah. Topa hehpihna hang hi. Tua ahih man hun khat ciang i hun hong hoih leh zong mailam ciangin ah, eite mahmah i sum le i thatang tawh zong Pasian na i gam ahi zongin ah, mainawt mahmah ding, thapiak mahmah ding, i mamakaite zong i kipawlna te tha i piak mahmah ding zong, tua zong ka lungsim ah om peuhmah hi tungtawn in ah. Tua ahih manin ah midangte in a man lopi ahi zongin a tuamtuam hong gen le zong, lungdam zaw ni cih zong maw. Tua ciang 12 ni-ah, note adingin vantungah thaman lianpi kong kikoihsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Note hun ma-in kamsangte zong tua bang mahin a kibawlsia ngei ahi hi. Note ma kamsangte zong tua mah bangin kibawlsia uh ahih manin lungdamin kipak un. Bang hang hiam cih leh vantungah no adingin pahtak man a lian hi, ci hi. Sanggamte, i tulaitak i haksatna, i financial zong hi thei, lungkhamna tuamtuam, innkuan sungah i zong a tuamtuam, mimal buaina zong hi thei. Tua zong a phai ta, hih tengah a la hi hang. Jesu in maw hih a gen theih nadingin amah man thuak masa hi. Hih ci gel leng, the fear of God mate. Pasian pen justice, justice of God, a thuman Pasian hi. Ci-in ah gentehna aman a thuak lo in ah hih bang hong gen hi leh a thuman lo Pasian hi. Ahi hang amah mah in ah haksatna, gentheihna, cilpihna thuak in, Calvary tungah sihna thuak in ah, eite adingin ah bawlsiat thuak in ah, tuate thuak in ah, haksatna tampi tak thuak in ah a gen ahi mawk hi. Tua ahih manin ah sanggamte, i haksatna thuaknate tua Jesu in hong thuakpih hi, hong telpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu i khum kawm a, Mate lian 5, 6, 7 pen a thupi mahmah mualtung thuhilhna ahi a. Hih the Beatitude i cih blessing tawh hong panin ah, ahi hangin ah hih ci ngaihsut leng Pasian in blessing thupha ngahte a cih ciang bang dan hiam cih i sutsuk a. Musician-te, worship-te zong nong pai ding vua. Topa kiangah, phatna khat i sa ding a, ki-apna khat i nei ding a, i mimal mahmah i ki-ap ding a. Tua ahih manin ah nambat khatna kha thu lamah zawngkhal. Nang i spiritual, nang i kha, Pasian sungah, Pasian tawh nang mimal na kizopna ken bangtan cih thei lo hi. Pasian sungah dena i cih Pasian kha lamah zawngkhal mi in thupha ngah hi. Kha lamah zawngkhal mi i hi lai mah hiam? Nu le pa, sanggam le unaute, khangnote bang hi leh NAYC ciang bekah tua kha lunggulhna dangtakna i pua kha hiam? Are you still poor in the spirit? Are you still hungry? Are you still thirsty for the word of God, the Spirit? Tua Kha Siangtho ompihna na lunggulh lai hiam? Nu le pate zong vekin ah dingto ni in ah kingaihsun nuam a, kei mahmah kipan. Dai-in thumin tau. A hoih lo ahi zong, ngaihsut hoih lohna, a thuman lo ahi zongin ah, Topa aw, khat veivei ciangin ah i sep ahi zongin ah bang, aw, USA ciangah, "This is not your business," zong kici thei khangnote. Nu le paten tua ci zaw ven aw, boi aw, tua ci zaw ven aw, sang na kah ciang lai en in, aw, tua dan kampau ken hong cih ciangin ah, "This is not your business, Mom," na ci ngei hiam? Tua dan cih tak ciang na khialhna kiphawk in a dah thei mi, a kisik thei mi hi dingin Topa nang deih hi. Pasian mai-ah i lungnem in ah, a lungnem mi, i lungnemnate Topan thupha ngah hi ci hi. Pasian deih teng sep ding a hanciam. Pasian deih teng sep sawm semsem ni. Pasian deih loh i hun ahi zongin ah, bang ahi zongin innkuan sungah i hun zat zia ahi zongin ah, koi dan ah Topa dingin ah sem thei ding. Peter sungah bang dan ziam ciah, Khrist Jesu theihtelna na khangto un, na khangto semsem un. Sawltakten zong lungdamna thu hong san tak ciangin ah amau tua bangin ah om lo hi. Tua bangin ah nusia ziau lo. Tua bangin ah, aw, ko pen lungdamna sang ziau ngei, Topa um ngei ci-in ah amau i mun tekah a nu le pa kiang, a zi le ta kiang maw ciah in ah khuasa lo in ah, a nuntak theih lo Pasian gam a ding in ah a it theih bang in ah nang sem tawh hong hanciamto semsem hi. I hih theih zah in mite a ding hehpihna nei ni. Lungsim tak tawh Pasian a zong tawntungte in Pasian mu ding ci ahih manin ah, lungsim takpi tawh, i lungsim takpi i piak theih lohna, i phone hang maw, i iPad hang maw, i computer hang maw, i assignment hang maw, i lai tam mahmahna hang maw, Pasian in thei lua hi. Kilemna ding a deih mite in thupha ngah hi ci. Kilemna ding, ei le ei kilem ni, innkuan sung kilem sawm ni. Pasian deih bangin gamtatna hangin ah, tua bang i omna hangin ah hong kibawlsiat zong lau lo ding a, hangsan tak om ding a. Tua pen Jesu mahmah i kammal. Tua ahih manin ah nang le kei i lungsim ah i nuntakna khatvei ciang Khristian i hihna sungah nisimin ah tua mualtung thungetna, mualtung thugenna, mualtung thuhilhnate, Jesu in ah thupha ngah mite hi ci vaw ka ta aw, thupha ngah mi hi ci vaw ci-in ah thukuang gente tuni-in ah Topa nang le kei hopih ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa kiapna nei ni. Topa aw, sittel inla, ka lungsim ka kha ngaihsutnate sittel in Topa. Halleluiah. A vanglian tua Jesu Pasian hi. Israel-te aw, za un. Note Pasian Topa khat bek hi. Na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na nuntakna, na thanatna khempeuh tawh na it ding uh hi ci sanggamte. Halleluiah. Nisim lungsim i kha khempeuh tawh tua tawh i su it det ni. Halleluiah. Amah kipatna le tawpna hi. Nuntakna bulpi ahi. Halleluiah. Hong pai kik ding pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi siangthote hong pai kik ding pa, hong la kik ding pa, Alpha le Omega tua Jesu hi. Halleluiah. Israel-te aw, za un. Topa i Pasian, Topa khat bek hi. Topa na Pasian uh, na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh, na thahatna khempeuh uh tawh na it un. Tangah Israel Pasian mi bangin hong paisukin, a min Jesu. Jesu hihna khempeuh ah Pasian hihna kim in aw, amah kipatna tawpna, tua Jesu in Pasian taktak hi. Jesu in Pasian, Jesu in Pasian, Jesus. Tuna thu ngen khit manin ah, hih ngei lo khat zang ding hi a, worship celebration ci ding in ah, praise la khat vei sa ziahziah lai ding. Tua khit ciangin ah siapa Sia Suan in ah, thungetna ahi zongin ah, aman kul a sak zong ki-apna hong neihpih lai ding hi. Ka kha aw a ci maw, bang khit aw i tam maw? Ok, hong tum ziahziah maw, hoih na sak pen tawh. Halleluiah, ka kha aw maw, projector te zong hisak maw. Phat ziahziah lai ding, amen. Ka kha aw na Topa phat in.